Ko'ág̃a ñakomparti jeýta guaranípe, ñande ñe'ẽ guaranípe ikatu hag̃uáicha ñakomprendeve la palabra de Dios, porque ñande paraguayo jaikuaa porãitei la guaranípe ñantende porãve muchas veces la palabra de Dios. Entonces aleéta ko'ág̃a Romanos capítulo 5, versículo 12. Por tanto, como el pecado entró en el mundo por un hombre, y por el pecado la muerte, así la muerte pasó a todos los hombres por cuanto todos pecaron. Pues antes de la ley había pecado en el mundo, pero donde no hay ley no se inculpa de pecado. No obstante, reinó la muerte desde Adán hasta Moisés, aun en los que no pecaron a la manera de la transgresión de Adán, el cual es el figura del que había de venir. Entonces ñande ñakomparti hína kóva ko tiempo de Romanos capítulo 5, versículo 12. Mba'ére ñande ñakomparti péva pe tema muy importante? Porque upépe oexplica ñande mba'éichapa oñeorigina, moõipa osẽ la pecado, mba'e rupípa ñande la pecador. Che yma apensa va'ekue como todas las personas ahí opensa que ñande pecador porque ñande jajapo la ivaíva, ha ñande la justo hag̃ua ojapyta hag̃ua sin pecado jajapo'ã la iporãva, porque ñande mba'e por la ignorancia bíblica ñande jarrelaciona la ñande pecado la ñande óbrare, la ñane rembiapo vaíre. Ah, chéko pecador porque chejapu, che pecador porque amonda, che pecador porque ajapo heta mba'e cosa ivaíva, upévare pe upévare ñande ja'e la pecado. Es lo mismo peteĩ planta de naranjahái, ha'e ndaha'éi naranjahái porque ha'e ojapose, sino ha'e la inaturaleza voi péicha, de nacimiento, ñande la misma cosa ahí. Según la palabra de Dios, ñande he'i ápe, Por tanto como el pecado entró en el mundo por un hombre, y por el pecado la muerte. Así la muerte pasó a todos los hombres, por cuanto todos pecaron. Ápe la Biblia, Romanos capítulo 5, oexplica ñande detalladamente. El pecado entró en el mundo por un hombre, y por el pecado entró la muerte. Ñande jahárõ pe río Paraguáipe o algún ríope japesca, oĩ peteĩ tiempo hína la prohibidoha ojepesca, especialmente ápe Paraguáipe en temporada de noviembre, diciembre, enero, comienzo de enero peve prohibido la ojepesca. Mba'ére ojeprohibi la upéva upe tiempo ojepesca la ríope? Porque upéva upe tiempope hína la tiempo que la, la pirakuéra ombo'a hikuái. Entonces pe ombo'a tiempope prohibido japesca. ¿Por qué? Según la ontendéva la pira lado, he'i que más de 2000 huevito omoĩ ha'e la el día que ombo'a. Ha upéva pe tiempope, pe tiempo de védape, upe tiempo ha'ekuéra la ombo'a. Iñimportante la ombo'a heta la pira porque mba'e la oikóta hína la ombo'árõ la ýpe, upéi umi oñekonvertíta hína pirápe ha upéi en el futuro ja'uvéta heta la pira. Entonces alguna persona no noha'arõséi entonces ikatu sa'ive ho'u la pira. Entonces la persona oha'arõva ikatu hag̃uáicha ipaciencia ha tombo'apaeye ha upéi japesca jeýrã. Mba'ére? Porque nde péva pe tiempo-pe ehórõ epesca, no solamente ejukáta peteĩ pira, sino hyepýpe oĩ más de 2000 huevitos hína. Upéva onase rangue omanombaitéta hína porque hyepýpe oĩmbaite la huevito futuro peces osẽta osẽta hína kuri o ikatu hag̃uáicha oĩ pe río-pe, sí o no? Entonces, ñande vaicha peteĩ piránte la jajuka, pero hyepýpe oĩma la futuro pirakuéra, omanombaite ahí ha'ekuéra. Romanos capítulo 5, versículo 12-pe upéva oexplica ñande que ñande ahí Adán ryepýpe ñaimemba va'ekue, ha'e oikérõ guare la pecado icorazónpe, upe tiémpope ñande ahí ohasapaite ñande he'i. Aveiháicha ñande la Biblia, entró en el mundo el pecado, entró en el mundo por un hombre, y por el pecado la muerte, he'i. Por el pecado entró la muerte, y así la muerte pasó a todos los hombres, por cuanto todos pecaron. La Biblia oexplica ñande, araka'e guivépa ñande la pecador. En Adán, Adán oikérõ guare la pecado hyepýpe ñande upérõ japecadórma. Upéva peteĩ parte de la Biblia-pe, Salmos capítulo 51, Versículo 5 aleemíta he'i, He aquí en maldad he sido formado y en pecado me concibió mi madre. Araka'e che la pecador, el rey David orrekonose upéva. Chéngo ndaha'éi pecador porque ajapo heta cosa vai. Chéko añeformáma voi, la che sy rye, pe che sy rye, che ja pecadorma voi. Mba'ére? Porque ahereda la pecado ha'e odescubri upéva. Péva iñimportante ahí ñande jadescubri. Ikatu hag̃ua ñande jareko la solución para nuestros pecados, iñimportante jadescubri moõipa osẽ la pecado. Che mandu'a un día la ore iglesia-pe, de repente ou jepi siempre la factura de agua, ESAP, ou jepi peteĩ precio. Pero de repente ojupi la factura, hetaiterei ou la factura ore. Entonces ore roho roreclama la ESAP-pe, mba'érepa la tuichaiterei ojupi la factura, entonces ha'ekuéra orevisa la icomputadora, ha entonces orevisa ha no, pero péva la peconsumía he'i. No, pero oréko siempre orerapaite la ore facturakuéra ha el mismo mbaite entonces sa'i la diferencia, pero de repente casi 3, 4 veces más oĩ hepyve. Entonces omaña orehe la upe oficina pegua de repente he'i ore jaikuaa la ñasoluciona hag̃ua upéva, jaikuaa la iñorigen he'i. Ha mba'e la iñorigen? Oroporandu chupe. Pehóta ko'ág̃a la pende iglesia-pe ha entonces upépe pembotypaitéta todos los grifos. Todos los grifos, todos los lugares la canilla-kuéra pembotypaitéta ha upéi pejúta pemaña la pende medidor. Ha pemaña vove la pene medidor-pe ha igualnte ojevolea hína, quiere decir que oho hína la y. Entonces la ohórõ la y, aunque la pende, pende grifo, pende canilla oñembotypa hína, significa oreko peteĩ pérdida hína. Pe yvyguýpe pene cañería oreko pérdida. Ha peẽ ndapepillái upéva causa ohopa pende la y ha upéva heta ou peme la y. Ha entonces ore orevisa rombotypaite la canilla ha roju romaña la ore medidor ha ojevolea, ojevolea igualnte ojevolea, hatã ojevolea, quiere decir que tuichaitei la pérdida oreko hína ore ndoropillái. Ko'ág̃a ropilla ko'ág̃a moõpa la origen ohekárõ, porque nde repillái aja ndaipóri solución. Entonces de repente oromaña hína peteĩ pasillo-pe rohecha la peteĩ humedad. Entonces upépe péva che g̃uarã ha'e rojo'o ha upépe rojo'opa ohecha la upépe oreko la pérdida ra'e. Peteĩ cañería, peteĩ parte del pe codo de la cañería ojeka ra'e upépe ha upépe rupi operde la y. Upéva la hetaiterei ou oréve la la y, la y, la factura de agua heta ou oréve upéva causa. Entonces, ropillárõ guare la iñorigen, upépe ou avei hendie la solución. Mba'e la solución? La solución eru peteĩ plomero, ecambia pe codo, emoĩ ipyahúva, ha upépe ya ojerrestablece jeýtama ha ou jeýtama la y, oñesoluciona jeýtama la y, parte de agua. Entonces upéva ropilla la iñorigen ha ikatu rosoluciona. Fácilmente upe ojesoluciona, upe ja oru jeýma ore la y como siempre. Mba'ére che amombe'u peẽme péva? Péicha avei, muchas personas ndaikatúi osoluciona la problema del pecado. Mba'ére upéva? Porque ndoipillái la origen del pecado. Osolucionase lo mismo pe planta de mango, por ejemplo. Jaipe'apaite chugui pe hi'a mango porque ndaipotavéima osẽ la mango. Osẽ jeýta ko la mango, porque la mango oproducíta continuamente mango. Continuamente oproducíta la mango, aunque la mango nome'ẽsẽi jepe la mango, mango mante ome'ẽta porque mango voi onase. ¿Sí o no? Entonces, Romanos capítulo 5 oexplica ñande, el pecado entró en el mundo por un hombre y por el pecado la muerte. Oĩ la persona opilla, ah, ndaha'éingo había sido ñande pecador la ñande decisión rupive. Ya nacemos voi ñande ndajadecidí la pecador hag̃ua, ñanacemos voi con pecado. Entonces, Romanos capítulo 7, voi peteĩ apóstol, apóstol Pablo, oescribí va'ekue la misma cosa. Ápe he'i, Romanos capítulo 7, versículo 15 voi he'i, Porque lo que hago no lo entiendo, pues no hago lo que quiero, sino lo que aborrezco, eso hago, he'i. Ndajapói la ajaposéva, sino pe ajapose'ỹva la ajapóva, he'i. Lo que hago no lo entiendo, nantendéi che. Chéngo hetaitéma añeha'ã ajapo la iporãva. Mboy vésema ko añearrepenti, mboy vésema piko ajerure perdón Ñandejárape ha añeha'ã anive ajapo, péro osẽ jey chehegui. Upéva la apóstol Pablo opilla, Mba'éreiko upéva? Ndaha'éiko ke che nañeha'ãi. Ndaha'éiko ke che mba'e che ndajapói la esfuerzo ikatu hag̃uáicha ajapo la iporã. Péro igual jeýnte osẽ chegui la ivai. Mba'ére upéva? Upéi versículo 17-pe he'i, De manera que ya no soy yo quien hace aquello, sino el pecado que mora en mí. Mba'e he'i apóstol Pablo? Ndaha'evéima che ajapóva upéva, sino la pekádo oĩva pe che pype, upéva ojapoka chéve, la che ajapose'ỹva. Upéva ñande ikatu japilla, ndaha'éi la pekadór la persóna opeka pórke opekase rupi, ojapose rupi la ivaíva, síno oĩ peteĩ fuérsa la oempuha chupe, omuaña chupe ikatu hag̃uáicha ojapo la ivaíva. Upéva la he'i ñande ápe apóstol Pablo. Mba'e he'i ñande? De manera que ya no soy yo quien hace aquello, sino el pecado que mora en mí. Upéi mba'e he'i? Y yo sé que en mí, esto es, en mi carne, no mora el bien, porque el querer el bien está en mí, pero no el hacerlo. Yo sé que en mí, esto es en mi carne, odescubrí otra cosa, ndaipóri la iporã che pype. Mba'ére? Porque oreko pecado. El querer el bien, ajapose la iporã, acumplise la mandamiento. Pero la poder ajapo hag̃ua upéva ndaguerekói he'i. Upe ha'e la odescubrí. Al final ha'e og̃uahẽ peteĩ conclusión-pe. Miserable de mí he'i, versículo 24, ¿quién me librará he'i, máva cheguenohẽta de este cuerpo de muerte? Máva cheguenohẽta? Odescubrí ha'e una cosa. La Romano capítulo 5 versículo 12-pe oĩ. Ah, ndaha'éingo ñande pecador porque ñande jadecidi, sino ñanacéma voi. Entonces ñande ñanacérõ guare ñanacéma con pecado. Upéva la Romanos capítulo 5 versículo 12 oexplica ñande primeramente. Upéva ñande la primeramente ñantende porã mba'e rupipa ñande la pecador. Upéi capítulo 5 versículo 13-pe oĩ escrito, Pues antes de la ley había pecado en el mundo, pero donde no hay ley no se inculpa de pecado. La ley ñande jaikuaa que ou en el tiempo de Moisés. Ha según la palabra de Dios, desde Adán hasta Moisés ohasa peteĩ periodo de 2500 años. Durante péva pe periodo de 2500 años la ndaipóri akue la ley. O sea que upe tiempo-pe la persona ndoikuaái rupi la ley, aunque oguereko la pecado icorazón-pe, pero ha'ekuéra noñeinculpái la ipecado, noñandúi ha'ekuéra la orekoha la pecado. Upéva ha'ekuéra oñeñandu porã he'i, no che iporã la Ñandejárandi, porque che ndaha'éi la che ñañaitereíva. Che namondái, ndaporojukái, ndaha'éi peteĩ persona aayudamimi che rapichakuérape, avei ndaha'éi la peteĩ persona oporotenta ni añoerõva che vecino-ndi ni che familiares-kuérandi. No, che, che og̃uahẽ amano aháta cielo-pe. Pero ha'e ndoikuaáina que orekoha pecado. Mba'ére oreko pecado? Onaséma con pecado. Ha según la palabra de Dios, la omanóva con pecado, upéva moõ ohóta fuego eterno del infierno-pe. Pero ha'e noñandúi upéva porque ndaipóri peteĩ oindika chupe. Ymave la ñane gentekuéra ápe Paraguáipe, heta oĩ la omanóva de diferente enfermedad, pero omano, omano mucha enfermedad ikatu okuera fácilmente kuri. Pero ndojedetectái rupi. Ndojedetectái rupi la enfermedad, ha'ekuéra ndopillái rupi ndaikatúi avei osoluciona. Upévare, porque ndaipóriti kuri la ecografía, radiografía, análisis, ndaipóriti heta agua, hoy en día hetaitei, hetaitei cosa oĩva la ikatu hag̃uáicha japilla cualquier forma de enfermedad, ndaipóriti gueteri upe tiempo. Upévare la gente ndopillái mba'épa la i enfermedad pero omano. Algunos he'i omano reiete había sido peteĩ enfermedad omano, pero ha'e ndoikuaái. Hasta que un día oñepyrũ oĩ la ecografía, radiografía, oĩ hoy en día tomografía, japilla hag̃ua mba'épa oĩ la ñane akãme. Entonces, por medio de esos instrumentos, upéva rupive ñande japilla mba'e mba'asýpa ñande jaguereko. Ha japilla vove mba'e mba'asýpa ñande jaguereko, fácilmente ma avei en algunos casos ikatu jaresolve muchos, muchos problemas, muchos problemas de la enfermedad. O sea que la ecografía iñimportante opillaka hag̃ua ñandéve mba'épa ñande la ñande dificultad, mba'épa la ñane enfermedad. Pero la opillaka ñande ndaha'éi que ñande he'íva ñande, ah, pues ko'ág̃a nde esoluciona ekuera ndejehegui. No. La, la, la ecografía, la radiografía opillaka ñande mba'épa oĩva la ñane enfermedad ha he'i ñande eho la doctor-pe ndesalva hag̃ua ha'e o nemedica hag̃ua ha'e. Péva la instrumento iñimportanteterei la japilla. Entonces, anteriormente avei, en el tiempo que ndaipóri la ley, la oĩmakuri la pecado. La gente pecador, pero upe tiempo la gente ovivi, upéva pe tiempo nañehenói chupe avei la periodo de la conciencia. Upe tiempo la gente he'i che aime la che conciencia, che conciencia tranquila rehe, porque che ndaha'éi la che ñañaitereía. Ha'ekuéra la imedida mba'éichapa omedi la oĩ porã oĩ vai la ipropia conciencia, pero upéva pe conciencia ko ndoúi de la palabra de Dios. Ipropia medida upéva, ndaha'éi cierto he'ise upéva. Upéva upe tiémpope, ndaipóri tiempo de la ley, hetaiterei persona omano creidísimo ohotaha reino de Dios-pe. Aháta omanóma fulano oiméva Ñandejaypyetépema ha'e oĩ. Pero mba'e he'i la palabra de Dios? Versículo 14 he'i, No obstante reinó la muerte desde Adán hasta Moisés, aun en los que no pecaron a la manera de la transgresión de Adán, el cual es figura del que había de venir. Mba'e he'i ñande la palabra de Dios? No obstante, reinó la muerte. Mba'e he'ise upéva? La omano ae oho infierno-pe, sin que ha'ekuéra oñeme'ẽ en cuenta. Ha'ekuéra creidísimo ohotaha la cielo-pe, pero ndaipóri rupi peteĩ ley oindikáva chupekuéra la ipecado, upéva causa ha'ekuéra ndaikatúi avei osoluciona. Upéva causa ha'ekuéra ndorekói la icorazón-pe pe, ah, chéngo aguereko pecado osoluciona arã upéva pe punto, upéva pe no, no, ndojepreocupái upéva pe punto-re. Hoy en día hay mucha gente péicha ovivi. Hoy en día la gente ovivi ahí según la iconciencia-re. No, che aĩporã voi la Ñandejárandi, che aha voi aha mimi la tupaópe, na, namolestái mavavévape, che ajapo, pero aguereko la pecado. Ha la pecador moõ oho? Oho infierno. Mba'ére oguereko pecado? Porque ogueronaséma. Peligroso. Oikove aja ko múndope ndaipóri problema, pero omanórõ con pecado, oho va'erã 100% ohóta infierno. Pero ha'e como que ndoikuaái, como que ha'e oñeñandu la conciencia tranquila, ndoikuaa porãi a través de la ley mba'eichaitépa oĩ la isituación, ha'e oñetranquilisa ha upéicha oho la infierno. Upévare, a propósito Ñandejára ombou ñande la mandamiento. En el tiempo de Moisés, upévare ombou ñande la mandamiento. Ma'erã Ñandejára ombou ñande la mandamiento? Jaikuaa hag̃ua la pecado. Ave mba'éicha he'i, Romanos capítulo 3, versículo 19 oĩ. Pero sabemos todo lo que la ley lo dice, lo dice a los que están bajo la ley, para que toda boca se cierre y todo el mundo quede bajo el juicio de Dios. Ñandejára ma'erã ombou ñande la ley, la ley muy importante, ñane ñurumboty hag̃ua he'i. Chéko cheguenoiterei. Mayormente, la persona mba'éicha oñeconceptua, mba'éicha ha'ekuéra oimo'ã ijehegui, iguenoha oñaña, iguenoha. No, che cheguéno. Che aha jepi una vez apredica cárcel-pe, ha cárcel-pe ahí la gente oñeñandu que iguenoiterei he'i. Porque la gente ndohechái pe ivaíva ojapóva sino pe iporãgueténte ha'e oelegi ha upéva ojecree iguéno. Pero la palabra de Dios he'i, Para que toda boca se cierre, que ohechakase ñande la ñane maldad, que ndaikatúi la ley mba'e la ohechakase ñande ko pecador, ejuru, emboty la nde juru. Nde piko nde bueno, che bueno. Nde japu? Sí, che japu, entonces emboty nde juru. Entonces upéi he'i, Ya que por las obras de la ley ningún ser humano será justificado delante de él, porque por medio de la ley es el conocimiento del pecado. Por medio de la ley ni peteĩ ser humano ndojejustifikamo'ãi, he'i. Dios ndomboúi ñande la ley jajejustifika hag̃ua a través de la ley. Mba'e la he'ise upéva? Dios nombo'e ñande, nde'i ñande ecumplíke la ley eje ndejusto hag̃ua. Porque ha'e oikuaa porã que maavéa ndaikatumo'ãi ocumpli la ley. O peẽ peikuaa alguien, alguien ocumplikuaa la ley. Oĩ pio pende lugar-pe alguien ja ocumplipáma la ley, ndaipóriko ni peteĩ. Significa que ndaikatúiko. Entonces ma'erã Ñandejára ombou ñande la ley. Ápe ko he'i ñande, Ningún ser humano será justificado delante de él, porque por medio de la ley es el conocimiento del pecado. Péa che la explicaba peẽme. Por medio de la radiografía jaikuaa la ñane enfermedad. Por medio de la ley la gente opilla, Mentir es pecado. Adulterar es pecado. Heta pecado, según la palabra de Dios, oĩ no solamente 10 mandamientos, 613 mandamientos la ñande ñakumplipaite la jahasérõ la reino de Dios-pe. Algunos ni ni siquiera ñande ndajaikuaái. Pero la gente mba'éicha oñeñandu, no, che iporã la Ñandejára ndive che. Pero realmente ndaha'éi péicha. Pero la ñañemoĩvo delante de la ley jatopáta, ndaha'éi había sido. Que la maldad oĩ la ñane korasõpe. Para Jesucristo peteĩ lugar-pe omoĩ, Oíste que fue dicho a los antiguos, No matarás, y cualquiera que matare será culpable de juicio. Pero yo os digo que cualquiera que se enoje, pende pochy haguére, upéva es lo mismo que porojuka. He'i. San Mateo capítulo 5, oĩ escrito, versículo 21. Mboy vésema ñande pochy ñande rapichándi. Según la palabra de Dios, upéva la misma cosa que porojuka. Upéi he'i, Oíste que fue dicho, no cometerás adulterio. Pero yo os digo, cualquiera que mira a una mujer para codiciarla, ya adulteró con ella en su corazón. Omaña peteĩ kuñáre ha ogusta chupe, upéva adúlteroma. Entonces la kuña, kuña ya omaña peteĩ kuimba'ére ha ogusta chupe, upéva adúlterama. Ndaha'éi pe acto la Dios hecha, pe emaña haguére, pe eñandu haguére, pe repensa haguére ne korasõme. Entonces la ley rupive ñande jaikuaa la pecado. Ah, chéngo entonces aguereko pecado. Ah, chéngo areko kua ko enfermedad. Doctor, che ayudamína, che mongueramína, me'ẽmína che teĩ pohã, ikatu hag̃ua che akuera. Péicha ñande jajerure auxilio la doctor-pe. Entonces la ley ohechauka ñande, ndéko oguereko pecado, upévare nde eikotevẽ Jesucristo-re. Jesucristo osoluciona nde la ne problema del pecado. Ndaha'éi nde esoluciona. Lastimosamente la gente ontende vai ha oreko la pecado ha'e osolucionase. Nunca ndaikatúi osoluciona. La ley ñandegueraha hacia Cristo. Nde pecador, nde ndaikatúi ecumpli la ley, nde la epagáta epaga con la muerte, o sea que nde ndaikatúi mba'eve ejapo, eho Cristo-pe, tandesalva, ha'e topaga nde vece. Upéva ko la Romanos capítulo 5 oexplica ñande. Por Adán rupi ñande pecador, gratuitamente, mba'evete ndaikatúi jajapo japyta hag̃ua libre del pecado, pero upévare Ñandejára ombou Jesucristo-pe. Nuestro Señor Jesucristo ou ma'erã ikatu hag̃uáicha ha'e opaga la ñande pecado. Mba'éicha? He'iháicha la ley, porque la paga del pecado es la muerte. Ha upéva rupive ha'e ñande justifica. Ápe he'i ñande Romanos capítulo 5, versículo 19, Porque así como por la desobediencia de un hombre los muchos fueron constituidos pecadores, así también por la obediencia de uno los muchos serán constituidos justos. Peñatende porãmína kóva ko versículo. Che aipota pememorisa voi mba'e versículo. Romanos capítulo 5 versículo 19. Romanos capítulo 5 versículo 19. Mba'e rupipa ñande pecador por la desobediencia de un hombre. Osẽ Adán rupi ñande pecador. Pero upéi he'i, Así también por la obediencia de uno, Jesucristo, los muchos, upépe ñande jaike, serán constituidos justos. Por Adán ñande pecador, por Jesucristo ñande justo. Porque Jesucristo ou osoluciona el problema del pecado. Ha'e ou opaga por todos nuestros pecados en la cruz. Un solo sacrificio ha'e ojapo ha upéva rupive ha'e osolucionapaite todos los pecados. Upévare he'i ñande, Consumado es, Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. Oipe'a ñande pecado opaga ikatu hag̃uáicha ñande japyta libre. Pe persona hasy opilla acerca de la diagnóstico opilla ha'e la iñenfermedad, oho la doctor-pe, ha la doctor ome'ẽ chupe la, la pohã ha okuera. Ñande avei, la ley opillaka ñande ñande pecado jaha Jesucristo-pe, ha Jesucristo mba'e ojapo? Opaga ñande ñande pecado ha ñanemonguera, ñande libra del pecado. Ome'ẽ ñande upéva peteĩ nuevo pacto. Nunca más me acordaré de sus pecados y transgresiones, he'i ñande. Mba'ére upéva? Porque ja ojepagapáma. A través de kóa ko canal che akompartise siempre penendie cada momento la, la palabra de Dios en castellano ha en guaraní. Aipota peẽ che segui siempre ha pe peme'ẽ otro ohendu hag̃ua. Kóa ko intención che ajapo kóa ikatu hag̃uáicha akomparti la palabra de Dios ndaha'éi otra kosarã. Che pastor por la gracia de Dios de la iglesia Misión Buenas Nuevas, kóa la dentro de la iglesia Misión Buenas Nuevas chembo'e akue el pastor Usupar, los pastores ahí upe a causa he'i che en agradecimiento akompartise penendie ahí kóa ko che aguerekóa ko felicidad rekoa mba'éicha upípa porque che apyta libre del pecado con la sangre de Jesucristo. Ha che aipotaite ahí péa péa pe entendimiento ha pe fe og̃uahẽ pene korasõme. Upéva che agradece peẽme ha siempre que che seguí ha jotopáta siempre ñakomparti hag̃ua la palabra de Dios. Muchas gracias.